Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Oras madihita saluhutna. Andorang stapuka perminggota, martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji matuhata di bagasan lasni roha, marindi mahita sian buku ende nomor 10 ayat sada rodeat tolu. Oh
Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanaon. Amin. Tung isema dongaku di aka banua gijang, jala dukon niho, dang adong di halomohon rohaku di tanaon, nang pe merus sibuku dohot rohaku, sai debatado partano batuan ni rohaku, jala parjabarakku saleleng-leleng na. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, upangido hami tuho, saya lehon maton dimna badiai tu bagasan rohanami, saya payan di bagasan hami asini roham dohot hati goran, na pinatupani anakmu Yesus Tuhan nami, saya ramuti hami di hama masa di pengunjunan, pargogui mahami mangulahon lomo ni roham, asalam marlas ni rohami minadengan ni pembehenanmu di hami, mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu pasapulimaon dung Trinitatis sadarion. Ima sian patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon, unak pemanakpo. Dia dola pateni odo ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita ulu mandobo hepeng nidongan jolma, manang mambahen bisuk-bisuk pangalan sumhon boniaga, ikon si pagadaon ni rohata do arta nidongan, jala sirat siramot tonoton, ima sahatna, atong rap magidogogo mahita sian Tuhan debata, ali Tuhan debata, say pargogoi mahami, pangulahon na hobar patik. Amin.
Tatopo ti madosata nagodangi, ijolo ni Tuhan debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jalana bonar, parasi jala partalup ni roha, jalana basar doho. Saya marpangulahi ma roham midahami, dibaheni, saya sama sude dosa nami, dan ngadong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Ibaheni pasonang jala apu lima hami akan nahinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringo tu hasisani dosa. Songonod do hatani Tuhan Jahoba, nunga polahu pasisi aka pangalosim songon obun, jala songon obun manorop aka dosam. Saya mulak maho tu au, ay audo si paluokpo. Asangapon madi debata na digijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di minggu pasapulimaon dung Trinitatis sadarion. Ima natar surat sian pesalmen biddu 146 pamuka sian ayat sada rodi ayat 10. Margati sorin mahita manjahasa. Haleluya, aletondiku, puji ma Jahoba. Pujioku ma Jahoba salering au mahulu, sa ene honokku do debataku salering adong do peau. Unang marhaposan hamu tu aka pangarajai tu anak di jolma, naso umpeop anu pahion di bagasan ibana. Ia ruar sogoton dinai, mulak mah ibana tu tanona, diari nasa sadai, pesan masude aka sakap nai. Martua ma manang ise na mambahen debatani si Jakob pangurupina Jahoba debatana
Sito palangi dohot tano ondo dohot laut ro di isina sudena. Si ingot hasitongan ro di saliling-lilingna. Cipatikos uhum tu akana nirupa silehon si panganon tu akana male. Jahoba makahari akana tarate. Jahoba watonggon mata ni akana mapitu. Jahoba pahehe akana tuki. Jahoba makaholongi aka partigor. Jahoba mangaramuti halak naburo ibana. Margogoyhon akana sopot somarama somarina dohot akana mabalu. Jaladi pali pe yanggo dalan ni aka perjahat. Jahoba raja di saliling-lilingna, debatanami alesion, marsudut-sudut do haleluya. Ima sahatna, martua do akana tumangihon hata dinibata jalan naum peopsa. Amin. Taha tindakon ma hapor seautai, songon nahi na tindakon ni dongata sa hapor seaon, isandok portebion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo nasa hatu dosan, natumo palangit dot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imani tumbuhan si Maria, naga begabian sianton di perbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata atau mau na bernit ang hukuman silatus amate tarpajal do ibana di hau pinar silang natua tu banuat turudung ditanom amulak pangulu dia ketuluhon manaik surgo tahu undul siamun debata Jahoba amanai pargogo naso hatu desani sima ibana paimamul sogot tanoon manghukumi halak namang ludhot namate. Au porsia ditondi parbadia, telah adong sadarhu di nabadia. Huria atau paniak kaltikan akan nabadia. Dohot dia sasani dosa. Dohot dia hatai namando. Mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate. Dohot dia hangluan naso rasuda. Amin.
Shalom, Horas Diamang do Idang Salutna. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 25 September tahun 2022. Pandidion Nabadia, Minggu 2 Oktober 2022 di Parminggion pukul 10, Patupaon ni Huriata do Pandidion tu poso-poso. Ruas ni Huriata nanaing mambuan dana manjalo Pandidion, asaro mendaftar huhut marguru di hari Jumat tanggal 30 September 2022 pukul 10.30. Jala dibuama akte lahir, surat pengantar sian sintuawik, dohot kartu keluarga Huria. Partangyangan keluarga Parhalado. Hari Selasa tanggal 27 September 2022 pukul 10 walu, maringanan di gereja Patupaon ni Huriata do partangyangan keluarga Parhalado, rap dohot keluarga. Pinangido sude Parhalado HKBP Rawamangun dohot keluarga asa mandohoti partangyangani. Kunjungan gerejawi. Minggu sadarion tanggal 25 September 2022, Dewan Marturia Rap Dohot Kur Ama HKBP Rawamangun ni uluhon ni Pandita Resot Pendeta Baner Siburian MTH patupa kunjungan gerejawi tu pos pelayanan HKBP Kedaung Resot Salembaran Distrik 20 Sada Banten. Jala sekaligus pasahaton sada unit sepeda motor ima hasil sumbangan ruas ni Huriata ditiki ulang tahun gereja HKBP Rawamangun pa 58 tahun. Rapat lansia distrik. Hari Senin tanggal 26 September 2022 pukul 10 sada maringanan di Garejata HKBP Rawamangun di Patupado rapat persekutuan lansia HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Lomba memasak pesta Gotilon. Panitia pesta Gotilon mengundang sude peserta lomba masak dalam rangka perayaan pesta Gotilon HKBP Rawamangun, ima technical meeting nanaing di Patupa hari Senin tanggal 26 September 2022 pukul 10.30 maringanan di ruang Timotius. Pinangido, asa perwakilan peserta lomba boi menghadiri acara technical meeting. Pendaftaran CD khusus. Gereja membuka pendaftaran CD khusus dohot hatutuan na boi dijaha di harotas tikting manang di web HKBP Rawamangun. Formulir boi ma dibuat sian kantor sekretariat gereja Ganup hari kerja. Jala pendaftaran ditutup Minggu 2 Oktober tahun 2022. Persembahan tahun manang pelian tahun. Nunga masuk kita tu bulan September tahun 2022. Aka ruas ni Huriata naung pasahat persembahan manang pelian tahun 2022 holan 25,74%, sian 2.665 keluarga. Ruas ni HKBP Rawamangun. Pinasunggulhon tuhita Ganup naso pasaton pelean asa di pasat matu sintuawik manang tu kantor sekretariat marhite bendahara Huria manang boi ma ditransfer tu rekening Huria Bank Mandiri nomor 006 00 sia 270 45 sia onom dan rekening BRI nomor 03 860 sada 00 sada 245 560. Jala bukti transfer asa di WA tu bendahara Huria manang call center. Persentase wik naung pasahat pelean boi dijaha di harotas tikting. Pesta Gotilon tahun kesehatian HKBP Rawamangun.
Perayaan Pesta Gotilon tahun kesetiaan HKBP Rawamangun naing patu pautama di hari Sabtu tanggal 15 Oktober tahun 2022 mulai pukul 12. Dohot tema HKBP Rawamangun diberkati Tuhan untuk menjadi berkat. Perayaan Pesta Gotilonon melibatkan sude ruas ni huriata sian ganupwik ima pasahaton silua tanda ni hamauliatota di siala pasu-pasu naun tajalo sia tuhata marhite gereja. Jala ditiki pasahaton silua ganupwik di patupado tortor dohot gondang. Ibadah penutupan Pesta Gotilon di Patupa hari Minggu tanggal 10 Oktober 2022 di Parmingguon pukul 10. Pinangido tusude ruas HKBP Rawamangun asa berpartisipasi di perayaan Pesta Gotiloni. Jala di hari Mingguon 25 September 2022 di Patupado Bazar di halaman Nigarejata. Dung simpul manjatik ting begiotodo panorengian sian panitia Pesta Gotilon. Bulan Musik HKBP Rawamangun 2022. Seksi Musik Dewan Marturia HKBP Rawamangun naing Patupa Bulan Musik 2022 dohot tema hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Di Patupama Bulan Musikon ganup minggu di bulan Oktober 2022 aka kegiatan napinatupa kegiatan bulan musik boima di Jaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Ruhut Parmahanion dohot paminsangon manang RPP. Minggu sadarion hona ruhut Parmahanion dohot paminsangon manang RPP do Luis Liquisya Silalahi SE. Alamat Jalan Kayu Ramin RT 12 RW Sada nomor 10B Utan Kayu Jakarta Timur. Wik Utan Kayu, Kayu Manis. Alamar Bagas naso pangotioyon ni gereja. Boa-boa neng marbagas. Neng manjalo pasu-pasu parboga somma sahala Felix Anberto Panjaitan. Ruas ni HKBP Taman Deli Resort Efrata, Martubung, Medan. Anak niamata Bapak Tomu Parsauran Panjaitan. Tubuh Ninata Anita Flora Angelina Borusiagian. Dohot Oroana Luciana Teresia Boruturnip. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Khusus. Boru niamata Marulitua Hamonangan Turnip. Tubuh Ninata Santi Hermawati. Pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 1 Oktober 2022 di HKBP Deli Resort Efrata Martubung, Medan. Boa-boa naung marbagas. Nunga manjalo pasu-pasu parbogason ima Jumari Nainggolan. Ruas ni HKBP Galang Resort Galang. Anak niamata B. Lumban Raja. Tubuh Ninata P. Boru Tampu Bolon. Dohot Oroana Rauli Farida Evalin Boru Sinurat. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawamangun Opat. Boru niamata Berman Sinurat. Tubuh Ninata Lesti Ledewina Boru Siboro. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 24 September 2022 di Gereja HKBP Galang Resort Galang. Namonding. Nah di hari Selasa tanggal 20 September 2022 nunga jumulo monding sahala ina Insinyur Rosalina Perauli Boru Pasaribu umur 50 tahun
tinading niamata Insinyur Tagor Pandapotan Sihombing Nahinan, alamat Komplek Grand Wisata BA Sada nomor 16, Klaster Water Garden Tambun Bekasi, Wik Cipinang. Kemudian hari Jumat tanggal 27 September 2022 di TPU Sandiago Hill, Karawang. Nah di hari Rabu tanggal 21 September 2022, Nunga Jumulomonding Sahala Ama, Dr. Andes Posebo Hubau Panjaitan, umur 70 tahun. Tinading Ninata Dr. Ande Leide Marsaulina Boru Nainggolan Nahinan, alamat Jalan Metro Jaya nomor 1 RT Onom RW Sia, Pulau Mas, Jakarta Timur, Wik Pulau Mas, Kampung Baru. Kemudian hari Jumat tanggal 27 September 2022 di TPU Pondok Rangon. Tuatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na Marsitaononi. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pauta bahen sangap di guarna. Songoni mat tikting di huriata minggu sadarion mauliate. Horas. Horas. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort dan seluruh pendeta BP Rawamangun, di mana telah mendapatkan respon yang sangat baik terhadap kegiatan bazar ini. Dilanjutkan juga pada hari ini, bazar masih berlanjut. Kita ingin membantu kehadiran UMKM di tengah-tengah gereja kita yang dapat sama-sama saling bergotong royong dan saling membantu di tengah kondisi yang memang tidak mudah bagi kita semuanya. Untuk memeriahkan Pesta Gotilon ini akan diselenggarakan juga perlombaan masak antar kur di Gereja HKBP Rawamangun. Dengan kegiatan lomba ini diharapkan dapat melibatkan seluruh jemaat untuk bersama-sama turut ambil bagian dalam perayaan Pesta Gotilon. Selain perlombaan, akan diselenggarakan juga seminar pendidikan mengenai orang tua asuh. Dan tujuannya setelah seminar ini kita juga akan memberikan kesempatan yang seluas-luasnya bagi anak-anak dari warga jemaat kita untuk menempuh pendidikan baik dari tingkat SD sampai dengan tingkat mahasiswa, dan nantinya rencananya menjadi persiapan untuk kebutuhan dana awal beasiswa pendidikan Gereja HKBP Rawamangun. Perayaan puncak Pesta Gotilon akan diselenggarakan pada hari Sabtu 15 Oktober 2022 bertempat di Gereja HKBP Rawamangun, di mana silua atau ucapan syukur dari setiap wik dan punguan, jadi dari setiap wik dan punguan kur
akan kita persembahkan melalui prosesi tarian tortor dan diiringi oleh musik gondang. Perayaan Pesta Getilon akan ditutup dengan ibadah minggu pada tanggal 16 Oktober 2022 di ibadah pukul 10 WIB. Saat ini di semua WIB ada sintua. Seluruh sintua kami juga sudah meminta bantuan untuk melakukan persiapan, koordinasi dan juga sosialisasi pengumpulan silua. Demikian juga di punguan kur yang nantinya akan menyampaikan bersama-sama silua tersebut. Kami sangat mengharapkan dukungan kita semua untuk mendukung ini semuanya dan ini dari kita untuk kita. Pesta Getilon ini bertujuan untuk mengumpulkan silua, ucapan syukur seluruh jemaat atas berkat yang diterima dari Tuhan Yesus Kristus. Persembahan ucapan syukur melalui gereja akan dipergunakan untuk membantu anggaran operasional kegiatan pelayanan di Koinonia, Marturia, dan Diakoni HKBP, dan tentunya juga tadi kami sampaikan menjadi dana awal rencana pembentukan Komisi Beasiswa Pendidikan yang bertujuan membantu meringankan biaya pendidikan anak-anak jemaat HKBP Rawamangun. Di lampiran warta jemaat sudah disampaikan juga bentuk leaflet ataupun selebaran yang menjelaskan mengenai teologi dari Pesta Getilon ataupun pesta pelean bagi kita semuanya. Atas nama Panitia Pesta Getilon Tahun Kesehatian mengharapkan peran serta dari seluruh jemaat untuk ikut terlibat dalam seluruh kegiatan perayaan Pesta Getilon ini, dan marilah kita bersatu hati mempersembahkan ucapan syukur yang terbaik untuk kemuliaan nama Tuhan Yesus Kristus. Salam sehat selalu, Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Shalom.
basonang marohata martangiang mahita. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate doho pikiran munabi. Di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Amin. Di hamuama nami inanami dohot hanggi boto nami nama dohoti permingguan di bagasan minggu tasadarion nang di gereja nang marhite live streaming di Jabu manang di diape nasida horas madihita dipakulingi debata dohita marhite hatana di bagasan minggu tasadarion ima minggu pasapulima hondung Trinitatis na tersurat di Sada Timoteus bidu onom mamuka maisian ayat onom rodi ayat sia. Sada Timoteus bidu onom mamuka sian ayat onom rodi ayat sia songonom mamanginang na tersurat di sita pa itu ma di bagas sarohat tabi. Ulini roha nasabam. Pangumuan gudang do tutu hadaulaton. Anggo mardongan sabam ni roha. Aidang adong tabuan tuhasyanganon jala daktar buah kita agiaha laho ruar. Alai molo adong dihita si panganon dohot parabiton tahasabab pemai ia aka nanaing gabe mamora mada budo tu bagasan pangujunan dohot sabil dohot tu lan hahisapon hautoon aka namangago namangalonok konjol mai tu bagasan jea dohot hamaguan ima sahatna di hamuama nami nanami nang dihita salut na adong paddohan ni halat nama dok songonon. Ada perkataan orang yang mengatakan begini, kekayaan, harta, uang itu ibarat minum kopi. Ngama ngopi ama nami? Ngah ibarat minum kopi ninna. Bahasa songoni. Molo oti do gulana paet ma kopion inna molo godang do gulana tonggihiem ma kopion inna gabe naing muta ala patonggihu alai molo pas do ini baru kopi pas rasanya ninna kan alai pas rasanya on di si A dohok si B marasing tak sarubat tong pas rasa kopi na diau dohok dia manami di san tak sarupai alai bui do hita madok pas na arta hamuraun hepeng dihita. Kenapa manusia puasa jolma jarang madok pas ma hamurakon cukup ma ala adong musepat dohan na madok songonon. Memang hidup kita tidak akan langsung mati ketika kita tidak punya harta, tidak punya uang. Tetapi hidup ini rasanya naik mate mulu suadong. Itu memang hidup kita ini tidak akan mati, tidak akan langsung mati ketika tidak punya harta, tidak punya uang. Tapi hidup ini akan terasa seperti mati jika tidak mulu suadong kepeng na. Neng mati ma dihilala. Itu
Bainang, babir hita, padoki. Pasdo, song kopi. Rata-rata jujur aja kita di hadapan Tuhan. Seringkali demikian. Ido benar didok, ya disiar tam di sido roham. Molo sarong di katongna, melubuk-lubuk maun. Sadi hari kopes ban di motorhu. Madorong manno. Sadi hari songonon. Itu kita lihat. Diajari Apostel Paulus si Timoteus bohado ibana halak naung dipilit gabe marbarita, gabe marhobas, gabe papataron harajaun debata songon. Anak rohani ni Apostel Paulus asa jamut ibana taringot tu arta pangumoan nang sumisik nang sipanganun. Bagaimana orang-orang percaya juga hitanuaing nahudul dohot naman mamuji debata majamoton. Asa ulang tarobu kita. Songon kopi nakin mulu paguda kupe menginum kopi naik mah tensi. Angguarong sisakui sait na penyakit mah gudang menginum kopi gobung mah siweuna. Coba hamu mah na penahit mahi inupamu mah gudang-gudang kopi anggo so gobung mamulos. Ikut dirajai do dirinya. Aduh didok Apostel Paulus tu si Timoteus. Didok ibana. Pangomuan gudang do tutu hadaulaton anggo mardongan sabam niroha. Ibadah disertai rasa cukup. Akan berdampak dalam hidup kita. Ibadah pamujio parsobau tu debata sudedo hita rotu debata mamuji debata pasangapot debata alai laos di bagasa pamujio taido sai soluk akar ragam pangiduata. Sekarang yang mau kita lihat di dalam ibadah itu, kita beribadah kepada Tuhan supaya diberkati atau di dalam hidup kita beribadah kepada Tuhan karena sudah merasakan kita diberkati dan percaya Tuhan senantiasa memberkati. Nah dia dohita. Molo hita tujulun debata holan alani mangido asi-asi, mangido pasu-pasu. Basangon tanomani mai, mamulga ibana. Aida ngadong rasa cukup di bagasan nguluni halak. Dan ini juga istilah rasa cukup itu berbeda. Molo na dua do ya nak konna. Dohot na onom ya nak konna rasa cukup na tu idahan berbeda. Nah sada mangalopai dahat satakar boido sadari. Nah sadanari mangalopai dahan daktuk satakar. Piga takar main lopamu tulu takar. Ipe hurak si patamang inna. Rasa cukup di dalam hidup kita dimunculkan dari rasa syukur. Dan alani ditotuon godang manang otik na didapot. Alai di bagasan ngulutta.
dihilalai bana campur tangan ni debata, otik di pasu-pasu debata gabe miduk, gabe cukup. Hidup enna di dok, otik cukup, godang sudah. Alai ulang di plastik. Ibu itu sudah. Ai torridok mak sona talu mangalang ni sona mangin namu se. Rasa syukur kita. Sehingga di dalam ibadah kita bukan hanya ibadah oriented memohon berkat saja. Tetapi ibadah kita diajak mengucap syukur di tengah-tengah kehidupan kita. Gabe tahamulate hom masaluh dengan bahasa ni debata naung tajalo jala porsea dohita ganup lakata tujuluan di arion sai di parade debatado nasa narikot di bagasan ngelut tahun. Nak kola songo sekolah minggu. Malodo ya nak kota sekolah minggu madok. Burung pipit yang kecil dikasihi Tuhan. Nak. Alai Roman atau rasna. Sadar du hita mulu marede anak kota songo ni. Abe sejot-jot kita tidak memiliki rasa cukup. Lupa mama dok mau liate. Dapat dua hon di Papua di bagasan rasa cukupi di bagasan nguluta bohado rasa cukupi memunculkan dakolan ucapan syukur tetapi mempergunakan dengan tepat guna. Unang gabe hol soak kita molo otik ala songonon. Adong ma hubay matudusan, adong ma sada ina na marusaha ibu ka masalon. Itu gium mapiga-piga halak gabe anggota na di si. Ibu ka masalon ala jonok do tujebu ni inatasi burjuon. Bah sadi hari adok salon ni jonok jabu namion inna ucuba majo inna kan jadi adong matulu di si nakarijo sada nai bodut yang go nai bodut hola mabudu tidur di karijo lupa makilhil jadi Roma nai burjuon ira potoma nai marsalok kamu eda inna nai boduton oleh ida bah asai potong jo buku songon na gajang asa baga ina tabudo penyambutan nai boduton ilalak lalapi sedia mamotong obuk 40.000 eda ina moliate me eda da dia 40.000 dia ma nah somaldo tong mangalian tip Iliam tips 10.000 gabe 50. Suang ni dung 2 bulan kemudian Roma musai na burjon. Tu salon. Bah aina rodo hamu eda na. Ini na bududon. Dang di luas dongan nada dua nai. Madapoton na burjon. Alai boto ibana dapat tips dua ba. Sianan, inna dapat ton, ilalapi mamuse marpangkas, tabu mapak kateon niya lakon, nyomai dada 40.000 itabai mamuse, sian 10.000 lebih na itabai ma ala tabu pak katayon itabai ma gabi 20.000, patolu halihon itabai mamuse gabe 30.000 pau patalihon
Horoa ala masuk persikola, pas-pasan nama hepeng ninat tahun. Romai bana. Duk selesai marsaur, memotong rambut. Eda, ai rikot ni persikola, nyom maju teh. Ina, holan uang potong rambut maju ina. Muruk-muruk mainat tahun. Tahe, yaitu ni jaga-jaga, gabe ni lihat tu halakat songonon, sianuon, tabuyat dope, saya dong 5.000 dapat. Saya ni hirip do dapat 20.000, manang to 20.000. HP na sada nai, adok saya mangalian 5.000 tabet-tabena. Tahe, ina. Hol soam mainat tahun. Saya diburai. Apakah kehidupan kita juga demikian? Apa yang kita bangun persahabatan dengan apa yang kita bangun dalam hidup kita? Persahabatan dengan mamonkah untuk memuji Tuhan? Atau persahabatan di dalam kekudusan? Marale-ale itu dia duhita. Molo marale-ale di Bagasan Mulutta, di Portibion, mangasahon arta. Uludo manis di Jolutta, pahit di Budita. Uludo di Sanjung Hita, alhai di Pudi, di Hatai Hita. Imadah, hola sopua sibana, imadah, hamoraun naido, yang ngarhon, etorido, moloso, daputan. Di Pabu Apostel Paulus, aidang adong tabuan tuhasianganon, jala dang tarbuan hita agiaha laho ruar. Napabutoh tu hita saluhut na adong di hita na laho salpudo dohot lahota tadikon. Kita diingatkan amang inang jabarta ninna halakan namora napugus hola 2 halisada do liang lahat na. Atik pe uram-uramna gudang. Mulu uram-uramna adong ma kuburan nai ibangun ma songon sopo-sopo, ibangun ma songon batu napir, uram-uramna doi. Alai dak kea halak batang nanasaon igali nasa garijaun. Pamasuk ko sada batang. Iba buah di sohon. Daktar buah kita HP manang ahan nata halau jauh. Apa yang kita upayakan? Apa yang kita lakukan? Apa yang kita kumpulkan? Baik itu dengan kebenaran, baik itu dengan penipuan, tidak akan kita bawa. Ahdul buah nutta. Ulautta. Tadap do di julu ni debat ahaduan saluhut parulautta. Dak tadap di julu ni debat saluhut kebaya naung tapapungu. Jas naung tapapungu. Mobil naung tapapungu. Daong. Piga lamari pe ebit muna. Tuise mahadua ni. HP tahu tu tahun ganti mode. Ulu parmain muna. Mulu napogus ulu dui. Yauma abit ni simetobah inongon inna. Alai mulu sukses do yang nakonna. Iho mai. Apalagi mulu makin makmur ibana. Simetuana agak marniang ibana makmur, adang yawi dak siat yawi, nak ihamu main, alai kecuali kalau mas,
Anggo ini berbeda mau. Ayau do siak kangan. Atau tusuk konde. Anggo marsigulut mau. Mari kita lihat. Mengingatkan dalam hidup kita apa yang harus kita kumpulkan. Dia dona naim papungota. Anggo lau salpu do sudion, lau tadi konota do sudion, merua ta homol-homol ta haul-haul. Untuk apa? Di pahu ditulip meditiki poso, tang dinikmati, sudi manangaha daun, ari-ari, mulu tengok jamita ni, amang padita silalahi na tiki taringok tu tolor, nih tiki pasca paduahon, hari pertama tolor, hari kedua tolor, hari patuluhon tolor nina kan. Ipa-otik terus, lupa menikmati hidup ini. Kadangkala kita lupa menikmati hidup ini hanya untuk mengumpulkan saja. Apa? Dung matua, marhua. Naing menikmati mah, Roma dokter itu rigoit. Ibu nggak boleh makan ini lagi ya. Ibu nggak boleh jauh-jauh jalan, lututnya sudah kropos. Kurangi konsumsi ini, garam. Supaya jangan darah tinggi. Nah, bedang bui biar langon. Ahaduna bui biar langon dokter, suhat. Bah. Siakuta suhat. Satu Jakarta suhat. Makulit suhat. Ngulu disuhati. Habis. Jangan lupa menikmati hidupmu. Ketika Tuhan memberikan berkat bagimu, ingat semua itu akan kamu tinggalkan. Pakailah itu untuk memuliakan Tuhan. Pakailah itu untuk gabe hasangapon di debata las niroha tua kahumaliang marhite molotaida ison pesta gotilon. Unang mamarlu bapugus sita. Alai lehomma molo didok manggotil na jolo pele partumonadui. Yang terbaik, yang utama, yang pertama. Dang nama dok hudokon gudang-gudang. Alai berdasarkan kemampuan kita, apa yang kita rasakan dengan rasa syukur. Mulut apa bungu pei, ngadi pabu anakin. Konsumsinya kemana? Tulau ni huriau, pakubasion ni huriau. Nang seorang nama mulu satu lupita huriaun komisi beasiswa. Wasada honok kuneng seorang, sobui seorang anggo sorapot huria. Iko merite rapot huria dubui seorang nasida. Jadi mulu nunga seorangi dang nama dok gabe mate seksi pendidikan daun kreativitasnya berganti. Dang be mamikirhon beasiswa, ahama pikirhon bohado parbinotoan ni dana nama jalo beasiswon lamalo. Buka perpustakaan, bohado on. Ai mulo suadong komputer di jebuna, bohado on. On nama pikiron ni halakon. Anggo salilingon hola mamikirhon bohado asa dapotan, bohado asa adok kepengna. Tugas ni komisi beasiswa mau. Dalam mulubuyan non, umma mangerbang. Mandiri dan bertanggung jawab. Jala umma gabe pasu-pasu tu ruas ni huria. Nang
tuakka hala yuna humaliakta asa pasidot ibadah. Makilalahon tutudo ruas nirawa mangunon mangalehon roha. Jalatari paron tu luat nadau. Allah songon nadidok ni Tuhan Yesus. Sahat tu ujung ni portibion saya adong dope napugus. Ido nanaing ta urupi di bagasan nguluta atong bohado hita di bagasan nguluta makasabab pun na adong. Ido benda didok alai molo adong di hita si panganon dok parabiton tahasabab pemai. Molo adong dihita si panganon doh parabiton tahasabapon. Agak berbeda dotik terjemahan. Berilah makanan kami secukupnya. Dohot di bagasan hatabatak. Tidak ada di bagasan hatabatak madok secukupnya. Leuma dihami si panganon. Bagaimana hidup kita, abang inang, dipanggil kembali, maka sabab pun. Karena di dalam kehidupan orang percaya, halak na porsiai di hilala ibana, halak na tarpasu-pasu, halak na marlas niroha, dada di totuhon, marhite kuantitas dohot kualitas ni nani dapot. Allah halak namarlas ni roha nama kilala tarpasu-pasu sian rohani perbagasan. Dari hati kita terdalam inilah muncul pengakuan, muncul pengungkapan bahwa hidup kita senantiasa diperhatikan dan diberikan Tuhan yang terbaik. Unang mabiar hita ahado sugut alangon ahado haduan. Alai budang na berarti ditiki haposoon gabi lebat. Akan disariho debatado hita molo matua te tapa sudah manuain tang nagabi songoni ngahiado suku-sukun tuhami songonon halak Cina amang pendeta na iboto matong tiki mabangun sada huria rabdo ruas nahami pembangunan adong malangganan nami halak Cina material. Di makatatai madohot si inci kon inatani panggais materialon. Amang pendeta na kenapa ibu masuk asuransi berdosakah? Inna asuransi apa niku? Jaminan hari tua. Inna enggak, kenapa rupanya? Iya, kalau masuk asuransi jaminan hari tua berarti kita nggak percaya dong sama Tuhan bahwa hidup kita hari tua dipenuhi Tuhan. Kenapa kita harus kumpul-kumpul? Bah, nggak salah pangatusyomu inataniko suraku. Pergilah kepada semut, perhatikanlah lakunya. Olah ni loh dokon merua. Ibo to porngisido adiga roh udan adiga dro lasniari adiga marparbue jala di papungudo ngolut tau pe songoni atik pe so tabo to da sahat hita tulan sia alain nunga mangarade hita sahat tu aro kita na mabo to sahat tulan sia ibana majamin aling pangaradeo panatapat satu lansia kaniro taktabo to ngulutta alai pengharapan kita sampai kepada
Hari tua tidak hanya waktu menyekolahkan anak. Kalau tamat manasida selesai, daw marpahupu. Kalau nadok pahupu, daw. Tak tatagam, kita tidak berpengharapan kita akan sakit. Tapi kita tahu kita akan di waktunya sakit. Isomma amanginang bohado hita mengucap syukur. Naparpu di sahali di dok. Ya akan nanaing gabe mamura madabu tu bagasan pangujunan dohot sabil dohot tulan hai sapon hauton akan namangago namangalonok kojol mai tu bagasan jea dohot hamagoan. Godang dohalak ingin menjadi kaya tetapi tidak kaya, tidak bisa menjadi orang kaya dan tidak siap untuk menjadi orang kaya. Bahasa songoni. Adong dohalak molonye tong jom kerjana lobi-lobi siap perkantor. Alai yang marnamora. Mulai itu kalak ngasongono nartana. Alai yang marnamora. Alai adong kahalak karijuna uti Pitor Bui mamora. Seberambisi do jol maun. Rata-rata dalam hidup kita jika kita tanyakan apakah engkau ingin kaya? Ya. Pasti. Molo dokon ibain alasan-alasan na kaliling-kaliling na so jujur dotongi. Sudi do halak lomorohana mamora. Alaihamora songo dia do. Isomma di Papua di bagasan hatan debata asam manati tak. Hamoran na dia do na didok. Alahamoraon di bagasa portibion ibarat sabil doi. Jala ibarat songon patubuhon hahisapon di bagasan nguluta. Untuk itu hati-hati amanginang di dalam menjalani hidup ini. Ketika kita menerima berkat Tuhan, molo di bagasan nguluta kita jalo pasu-pasu. Ingat mah, di bagasan pasu-pasu nani leo debata Tuhamu solukdo disi. Hamu gabe pasu-pasu tu humaliang. Solukdo di bagasan pasu-pasu nani jalo munai. Pasu-pasu tu huriai. Solukdo di bagasa pasu-pasu nata nikmati di sido nang perbagianan ni akka na adong di humaliakta. Ingat mah daktar buat kita manangaha asing ni perbue na taula di bagasan hapur seota. Amin. Martangnya kita. Maulia timali Tuhan di ragam pasu-pasu na dilehoko dihami manipatari sahatu tikion. Ido huala sok kami. Ido huwa kami tujulum. Puji-pujian nami dohot roha mauliate marhite sabam ni roha. Atong dongani mahami Tuhan di area ngulu nami. Homa nama buhali ngulu nami. Tuhodo pasata misaluhut akai anakon. Ni ruas ni huriam danak sekolah minggu remaja naposo. Asa pas-pasomu nasida hobartu parbinotoan nasida dapotan bisuk. Dapotan las ni roha. Pasu-pasu nang akau laun nami siapa hari. Dongani mahami Tuhan. Pasu-pasu nang ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Dauni manasida lehon mahama malum.
lehon las ni roha. Tarlumobi dia manami amang padita joni rumah horbo. Desmawati boru syahan amang situate lubatoruan. Torang marpau jauh ti siagian. Elizabeth Glory borus tumorang. Malaki Alvaro na Hasea Tampu Bolon, Samuel Lumbanggaul, Budiman Sihite, amang Evangelis Marsius Siahan, Maril Simamora, Nyonya Pardede Kartina Borusitohang, amang TPN Baban, Arnold Pribadi Barimbing, Dahlia Sariani Borumani Huruk, Elpin Manik, Nurmani Borusi Hombing, Beni Daniel Marpau, amang Sintua Espehu Tasowit, Butihot Panggabean, Berliana Borusi Manjuntak, Nyonya Siahan Borusi Tanggang, Las Maria Boru Panjaitan, Nyonya Damanik Siti Nurlina Boru Manurung, amang KM Si Hombing, Sintua Evangelis Nyonya Tepa Saribu Borusi Anipar, amang TP Si Manjuntak, Siti Mawar boru silalahi, Nyonya Sitorus boru sinambela, Nyonya Baster Manurung boru aruan, Maruhum Tambunan, amang Sintua Daulat Sitompul, Arkalaus Simamora, Nyonya Sitorus Dohot, Nyonya Sitorus boru Nenggolan, Naomi boru Tobing, Ali Tuhan Jehovah debata pardenggan basa. Tuhodo hupasat tami na hinahulungan ni rohanami na tongon di baga sa parsahito ni. Dulo jala pasu-pasuma na sida marite ubat do tindakan para medis. Asa tumibu malum na sida jala maria-ria rabdo tami mamuji-muji ho. Suang-songoni na di bagasan habot ni roha alani hamatean na masa di tonga-tonga ni keluarga. Ima di keluarga Si Hombing boru Pasaribu, di keluarga Panjaitan boru Nenggolan, di Najumulo nahinahulungan ni rohani nasida amanami inanami apu 5 keluarga Tuhan. Hodo Tuhan na mangaramoti nasida mangalihon apul-apul jala roha natugu song-songoni huwa kami di tangyang nami di ruas ni huriam ramoti manasida diaka ulaon nasigano pari asa totong mamuji-muji ho nasida diaka hinadinggan ni pabahenamu di hari-hari ni ngulu nasida. Tarlumobi di ruas ni huriam na hona ruhut pamicangon nama na di koko ali Tuhan. Togu-togu mulak nasida. Di bagasar roha pakirimon na hulong roham diaka namagui. Asabui nasida mamuji-muji ho ali Tuhan Jehovah saluhut parhalado ni huriam diaka pakubasion lehot toktong sada ni roha asamar sada ni roha makubasi tarlumobi di pesta gotilon ni huriam nanaing patupaon diari nanaing roh patiur saluhut na Tuhan jala marsangap maho di bagasa pamujio parmingguan nami marhite Kristus Yesus. Amin. Tapuji matuhata marhite de nomor 831 huhut papungu pilihan. Ula ula
mai ta jong jong salut na. Sama peliata tua dupan debata tapauduk maruhata martangiang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silion lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliut. Upasa tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasia kami pelianon. Patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibio. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam huta dahami godang nisilan lehon mitu hami. Salam girgir hami madok moliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di Banatongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Say samadu sanami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Mula mamu di bagasan dame dohot las ni roha jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Isodako Tuhan debata ma bohina tuho jala sima rohana midaho. Didopakko Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di parsaur homadamena tu todim. Amin. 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 Di hamuama nami nanami hanggi boto nami, baik na di gereja do live streaming, kami sadok parhobas padita situa
pemain musik, song leader, doho multimedia, mengucapkan madotu hita selamat hari Minggu ma Tuhan Yesus ma mangaramoti dohot ma masu hita salutna horas madihita.